Malɛ nɛ dan diɔk tɔrɔ nɛ dan bärɔw. Yɛn nɛ tɔ luaŋ Kuoth bɛ nɔ cia. Mi liŋ yɛn a mɔyɛ ŋa kasa. Sister Nyaluak Kiɛɛr, welcome. Malɛ, malɛ kɔn nɔ. Nyabore Lɛk, malɛ, Luak, malɛ, ci ner. Luaŋä Kuoth bia naan bia cia mɔyɛ ŋa kɛsä. Cä bi jany kä live video. Dama tɔn mi go̱o̱r ni jɛ bä kam kɔn. Ya, cia cop kɔn i̱ di jɛ naŋ diɔk. Cä i̱ nyuɔr in diaal. In i̱ diaal tɔ nɛn yɛn tɔ. Ani ma nuni Mary Nyaŋ Dɔw ram pay ben pay ma guɔ ca la Nyaŋ Dɔw gual. Ɣän tɛ mi tɔn mi go̱o̱r ni jɛ bä kam in nuɔri. Kä wɛ kä nɛy diaal kɔn rɛy kä media. La duŋ ko̱o̱r mɔ ci tuɔɔk kä Gambɛla ma kanɛ go̱o̱r bä bä raar cɛn kä min ci bia kä ŋä raar ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ. Cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ i̱ go̱o̱r. Min yier nyin kɔn a ruac mi di̱i̱t. Kuan ɣöö dee na dee kɛ la bä raar kuɛ jɛn mi tëë kɛ tɛ̈ɛ̈ni ti latkɛ. Ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn la bä raar kɛ tɛ̈ɛ̈ni ti kual a lar gaat kɛ kɛ kɛn gɔw. Ko̱r mi cɛ rom. Ɛ cɛ rom ala wee jɛn ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛɛr cik rom. Kä kɛ rɛw ti la tuɔɔk thi̱n. Jɛn wee bi na rɔ̱diɛn na kɛn wee bi na rɔ jo̱o̱c. Gua̱thnikiɛn diaal kɛn nɛy tin kɔn nyieny rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Gambɛla. Go̱r ŋa̱k ɛ bɛ duɔth kä Gambɛla. Go̱r ŋa̱k ɛ bɛ duɔth kä Gambɛla. Gua̱thnikiɛn diaal go̱r kɛn ɛ ɣöö ca gaat kɔ ca kɛ bi na. A bar ca gaat kä bi na Nuäär, ɛ Nuäär ca gaat kä bi na bar. Muruni ɣöö kɛn diaal kɛn wuni tin kɔn cɔal kɛ wuni bär kɛn ɛ wuni Nuääri. Nyieny kɛ köö kɛn bikɛ bar na. Riet ɛmɛ kuɛl wä kɛn ɛ diaal kɔn ruac kä social media. Ta̱a̱ gui̱dun ni pan na jɛn ɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk. Kä min ci bek kɛ ŋäraar ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ruac cɛ bäl. Gua̱n ɣöö bi na lɛ guiy. Bia guiy kɛ waŋdun kä mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee luäk ni na bi lɛ luäk kɛ piny. Nɛmɛ mi ca plan kä ŋäc kɔn ɔ tɛth thi̱n i̱ wän kä Gambɛla. Mun ni ɣöö ko̱r dan tɛr kɛ walɛ ciɛ ko̱r mi kui̱c kɔn ɛ kɔn i̱ diaal kɔn la ruac kä social media. Gambɛla ciɛndan. A jɛn ciɛndan ala ciɛŋ a rɛwdɛ kä kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ i̱ South Sudanese. Especially kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ i̱ Nuääri. A dhɔran mi tuɔɔk ɛn walɛ ɣöö nyiec naath. Kɛ wuni tin bi li̱w. Yɛn män diaal kɔn bä raar kä social media, mäni yɛn wuni tin kɔn bä raar kä social media, kuɛ gaat tin kɔn ti te waŋ ko̱r kuɛ kä lɛ jakä nyuänkɛ. Pär yɛn kɛ mer. Liɛmɛ yɛn diaal ɣöö ji̱n mi cɛ lɔcdu cɛ ŋɛr gua̱nan a ti̱ti̱n. Please, cu bäk raar kä live video. Cu bäk raar kä live video bi bä wi̱i̱ kä media. Lan na lat kɛ jɛ kɛn ji̱ kɛɛni min ca kɛ poth kɛn mäni ni nɛy tin kɔn ci li̱w mäni dho̱r kɔn ca däk kɛn. Guɔ̱ɔ̱r na ni jɛ kɔn i̱ dɛ kɔn te kä media. Thilɛ right kä kɔn ɣöö den a bɛ raar bi na bɛ wiee. Ci na dee bɛ wiee kä media kä ŋäc kɛ jɛ ɣöö wuni ma kɛ ko̱r wa nän kɛ. Cuarɛ dho̱ri cuarɛ kä moc kɛ nyuan yɛn i̱ diaal kɔn ruac kä media. Mi cɛ lɔcdu cɛ ŋɛɛr, cɛ lɔcdu cɛ ŋɛɛr nyuurä wieni. Wieni dueelu. Ca bi kui̱ ɣöö pa̱a̱r Nuääri. So cuanɛ jɛ no̱o̱ŋ liak kä cuanɛ jɛ no̱o̱ŋ kac nɛ mɛ ciɛ mi no̱o̱ŋ kɛ liak kä ciɛ mi no̱o̱ŋ kɛ kac. Ala ni ti cɔal kɛ Nuääri ca kä kär ciɛ kɛ rɛy. Ci ji̱ tɛ̈r diaal rɔ̱diɛn jiɛc gua̱n diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n in ɣöö jɛn bikɛ yi̱k nyieny kɛ Nuäär. Kä Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kuoth. So yɛn i̱ diaal kɔn bäk yɛn raar kä media tin rɔ̱diɛn. Please nɔmɔ cɛ gɔaa jiäkɛ. Cɛ gɔaa jiäkɛ. Cuarɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔ̱kiɛn cuarɛ kɛ jakä kɛn bikɛ la nyuan. Ɛ wuni li̱w. Wuni kɛ li̱w kɛ kɛn gaŋ kɛ ni manikiɛn kɛn kɛ gaatkiɛn. Thilɛ wur mi la nak rɛy mään wuni la ka wa na dɔɔr waŋ köör mi nak kɛ wuni waŋ köör kɛ li̱w. So ŋän ba raar kɛ ɣöö mi nɛɛnɛ kä media yɛn nɛy ti kɔn ɛ bä raar kɛ wiee kä media. Ci yɛn nɛy ti pa̱a̱r yɛn ni Nuäär kɛ yɛn nɛy ti jak yɛn ni Nuäär kɛ bikɛ nyuään. Nuäär ciɛ buɔc mi la rot. Nuäär cɛ la wieekɛ. Nuäär ciɛ buɔc mi la rot. Nuäär la nak kä jɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ la tɛɛ ko̱o̱r. Mi cɛ tekɛ gua̱n tɛɛr mi ci rɔɔdɛ jiɛc inyienyɛ kɛ Nuäär. Yɛn nyuan diaal ni ciaar jiɛk wä bä yɛn raar kɛ kac. Ala ɣöö pa̱r gɛn bia bä la̱t kä media i̱ ba ŋa̱c ci lɔc rɛn jiääk. Ji̱n ciɛmɔ kä ji̱n wurmɔ. Cu dhɔn Nuäär jakä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ pɛn kɛ duundu. A bikɛ a jakä puɔ̱c kɛ bikɛ dual ba wec cikɛ li̱w. Dee kulɛ li̱w ni ŋa mi ci dee li̱w ni wuni Nuääri. Dee li̱w ni ŋa mi ci dee li̱w ni wuni Nuääri ya jama yɛn i̱ tin kɔn ku röt kä media. Mi lät yɛn a ciɛ mi gɔaa kä ciɛ pa̱run kɛ Nuääri a kac. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Jiäkɛ mi la̱t kɛ jiäkɛ. Nuɔ̱ɔ̱r nyieeny kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛ mɛ la lat kä jɛn i̱ ciaŋ, ɛŋu mi ka̱n la̱r yɛ? Yɛn nɛy diaal tin kɔn ruac kä media today, ɛŋu mi ka̱n la̱r naath? Canɛ jɛ ŋa̱cni walɛ ɣöö ci wur jäŋ a cɛ plan ɛmɛ cɛ sɛt ɣöö bi jɛ bar bɛ nyieeny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Amäni ni ɛn gaat te kä Gambɛla mi ca rɔ thok today kä li̱w. A kä li̱w kɛ kui̱ kä ca kɛ bɛ juɔc kä Gambɛla, Gambɛla ɛ mun gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Gambɛla dhɔran. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mi cikɛ ben ala ɣöö kɛn bäkɛ ba na ben ma kɛn ni dhɔriɛn ɛ wuni li̱w. Kä ɛ wut ca par kä social media. Yɛn män diaal wiee kä social media. Kärɛ wut par kä social media. Gɔaa ni cieŋ mi bi ŋɛɛny ni jɛn ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la̱t ni mi dee raan ɛ la̱t ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee luny kä kɛ gaat tɔ̱tɔ̱ dee pal dee wiee nyuurä. Gä duel luny ci Yecu lar. Yecu jɛn ni mi tɛm mi ci ji̱ gäi gä duel. Ka̱n na jiɔ la ko̱t rɔ̱dun wi̱c carä bia wä pal thi̱n ciɛ bia wiee thi̱n. Ka̱n a lar a Kuoth. Kuoth ɛ jɛn ni gä duel kun bia pal thi̱n. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin wiee kä media. Mat rɔ nɛy diaal kɔn wiee bitdä rɛy dueli. Ŋän känɛ jiɛ bä ruac thi̱n ruac mi ciɛ kɛ ɣöö ni koc jɛn cɛ ruac cɛ bäl. Nɛmɛ cɛ ruac bäl. Okay? Nɛmɛ cɛ ruac cɛ bäl. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä media ba raar kɛ duundun. Cuarɛ nuɔ̱ɔ̱rä moc kɛ buar. Cuarɛ nuɔ̱ɔ̱rä puɔl. Ɛ bi na kuk yɛ kä media rol kɛ ŋu? Rol kɛ liɛŋu? Ŋu mi rol kɛ? Ɛn ni ko̱r mi cɛ röm ɛ jɛn ɣöö ben raan bɛ näk kä ram ɛ näk ɛ wut. Wur mi wi̱i̱ li̱w walɛ kɛ duŋ kä ɣöö gaŋ ɛ gaat kɛ jɛn wur wur. Ci na dee bä raal ɛ ɣöö kɛ gal ɛ jakä kukɛ lɛ nyuään. I̱ ca nuɔ̱ɔ̱ri thuk thuɔ̱k ɛ kɛ ŋu? Kä mi ca kɛ thuk kä ji̱n mɔ ti tëëk ɛmɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɛ ci bä wä. Ji̱n mɔ ku wi̱i̱ kä media wä mi ca ku thuk ti dee piny kulɛ lɛl ŋu gua̱a̱th ti thi̱n ŋu ci ko̱dɛ bi wä. Mi lot ni jɛ puc ɛ ɣöö ji̱n ŋɛɛny kɛ duun nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu ci ko̱dɛ bi wä. So ŋän ba raar ɣöö yɛn please yɛn ɛ tɔ rual kä media tɔ ji̱ ka̱a̱cni tɔ ji̱ mɛɛdä. Cuarɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar bia rɔ nyɔk kɛ wiee kä media. Ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca gat raar mɛ ca ka̱m raar kɛn gaat ti. Kɛ ɣöö ca lar kɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cuarɛ nɛy post. Kä cuarɛ ruac kɛ kui̱dä. Okay. Ca lar kɛn ɣöö cuarɛ nɛy post kä cuarɛ ruac kɛ kui̱dä. Cuarɛ jɛ nöŋ business. Nɛmɛ ciɛ business. Mi näk raan ɛ canɛ bi nyɔk kɛ mi nɛn kɔnɛ. Ciɛ business. Cuarɛ jɛ nöŋ business ba na liek tɛk kɛ mi gɔaa mi latkɛ kä media. Mi ci lun ni jɛ ɣöö bi ko̱r biɛ tɛr ji̱ ram ɔ. Mi ci lun ni jɛ bi ko̱r biɛ tɛr cu bäk raar kä media bi na bɛ mɔc kɛ buar. Bi na bɛ pual kä media. Ca wuni nuɔ̱ɔ̱ri bä pal kä media. Ma jiäk ɛn duɔ̱ɔ̱r ɔ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk ɛ ciɛ ŋa̱c ɣöö jiäk ɛ ci ruac luäŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jɛ ɣöö jiäk ɛ ci ruac ci jɛ luäŋ. Jiäk i̱ buɔ̱m ni kɛ mi ruac kɛ ji̱ kä ji̱n i̱ tɛk kɛ mi lo̱k. Buɔ̱m jiäk i̱ ji̱n ni kɛ mi ruac kɛ ji̱. Ɛ ka̱c ɛn ɔmɔ ciɛ thuɔ̱c ciɛ maari cä gɔaa jiäkɛ. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ riet mi wek kä kɛ nɛy diaal te kä Western world. Kä ca lar ɛ cieŋ mi cɔal kɛ Nyan Ciɛw Jiɔak. Ba nyɔk kɛ ma matdɛ jɛ yɛ wur mi cɔal kɛ wä jiök ilɛ cɛ rɔɔdɛ ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yio̱w ti kɔn cɛ nyuɔ̱th kä social media kɛ yio̱w ti dee wur mi cɔal kɛ wä jiök il min näk nɛy tin cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä Gambɛla today. Min kɔs ko̱r nan tuɔɔk kä Gambɛla kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ba dee käp kɛ jɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn te kä US latdɛ lat wurɛ mi cɔal kɛ wä jiök il. Video nan kamɛ jɛ raar kä bia nyuɔ̱th ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti la ji̱ human right. Because yïn mi ti wi̱i̱ nɛn ni kɔ̱kiɛn kä jak naath kä li̱w kɛ ni piny ni cäŋ. Ɛ ji̱ ram mi la ka̱pkɛ la ji̱ a yiankɛ ciɛ dee ji̱ deport back dee ji̱ naŋ ni wi̱i̱dun. La kuɔt diël kɛ lɔw kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti guɛc kɛ tëk naath ɛ kɛn. Wä jiök gil muɔc ɛ jɛ kɛ wut ciɛ kɛ nɛy ti bi bä raar ti ba jɛ report ni nɛy ti kɔn te kä US kɛɛl kɛ wut mi cɔal kɛ wä jiök gil. Kɛ video nan cɛ ka̱m raar. Ɛ yɛn wur jäŋä bɛ la̱t ni ŋu? Ɛ jɛn plan ni ca rial kä nɛmɛ. Lakin mi cɛ kɔn jay cun ɛ duël i̱ kɔn diaal ala lar anath ɛ ɣöö mi tɛk kɛ thok duël kɛl mi kän ko̱r ɛn rom cu ram mi dɔ̱diɛn cu jɛ bɛl. Mi ca lar ɛ ba kɔn da̱k däär ɛnɔnɔ ŋot ɛ bä still Kuoth ɛ cak ram mi nuäär jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ cuarɛ muɛn ina kɛ buar ɛ bia bä raar lɛ ɣöö rɔ ni yɛn kä media. Kä nuäär ma wi̱i̱ kɛ wuni wal nuäär la na̱k kɛ jɛ kä la bi dɛ liek. Ci nuɔ̱ɔ̱r ɛ jäl kɛ ruac ciɛ maar cuarɛ na moc kɛ buar. Ti lät yɛn kɛ kä media cikɛ gɔw jiäkɛ. A jɛn nɔmɔ mi no̱o̱ŋ raar plus ɣöö jɛn kä ni ti̱ti̱ ɛ plan mi ca rial kä ŋäc kɔnɛ. Mëë cakɔ jɛ la̱r yɛn ni kɛ kɔn in tëë kɔn wä ca yio̱w naŋ kä Gambɛla yɛn ni yio̱w ba la̱t ni ŋukä. Yio̱w ba kä ka̱m nɛy ti cɔal kɛ bär kɛnɛ nuääri kɛ ɣöö ba kä ka̱m bär kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ji̱ tɛɛr nuääri. Ɛ jɛn nɛn yɛn nyam nan cɔal a Kuɔl a bɛ raan tämɛ la ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ tɛ̈tkiɛn jiö biakä jɔkɔ. Can ba ji̱ käny ba kä ka̱m däär ɛ kɛn. Cuarɛ ji̱ guic ɛn ɛmɛ yi̱ mi duŋ tiit a ciɛ mi go̱o̱ri rɔl kä ciɛ mi go̱o̱r ɣöö bi na ruac ɛlɛ ɣöö jɛn ruac na balni. No. Go̱o̱rɛ ca̱r ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ŋäc iŋɔa cäri kɛ wi̱cu nɛmɛ. Bia ŋa̱c igɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tin diaal kɔn lat kɛ wanɛ mɔ a plan. Amäni ji̱n bɛ teni kɛ plan ciekɛ mi ca lat ɛ gaat kɔn te waŋ kuur. Kä lɔcdä tɛɛth kä mi lät yɛn a ka̱n a jiɛ bä ruac thi̱n ɛnɛmɛ. Kä ciɛ ɣöö kuecä min lät rɔɔdɛ. Ta̱a̱ kä communication kɛ nɛy diaal kɔn tin te waŋ ko̱o̱r. Lakin cɛ dee mɛ bä raar because duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ruac cɛ bäl. Mi lot ni jɛ puc ɛ ɣöö bi ko̱r biɛ tɛɛr. Ci bi bä raar ala ɣöö ji̱n lät ni ti ca rɔ̱diɛn lot bi bä raar ala ɣöö lät ni na tɛɛni. Mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi canɛ liŋ a wä jɛn a tɛɛkɛ mia̱ wi̱i̱ ɛn a kɛ jɔk nath bi na bä raar ba kä jiö ja̱ wä nɛn a jɛn a ro̱ŋ ɛn a mɔ. Cu ti diaal kɔn a latkɛ i̱ ɣä yiöö wä ca na thuk derɛ kul kä nya na thuk derɛ na waŋ ko̱r. Tɛɛ ko̱r mi la wa na päl thi̱n ca na näk thi̱n. Yɛn tɔ diaal ruac kä bidio ni tɔ ti kɔn cia bidio ni kun ka̱m raar. Cuɔth kɛ cikɛ gɔw in ti lät yɛn kɛ jiäkɛ. So nɔmɔ jɛn a bek kä ŋäraar yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱m pilath yɛn i̱ tin kɔn in thiec cɛ bä bɛ ruac thi̱n ɛn ɛmɛ. Because yɛn cɛ ruac cɛ bän gaat ka ko̱o̱r. Mi nyiec na dhɔr mi cal kɛ i̱ Gambela region today thilɛ ram mi kucɛ kä kɔm. La bun na kä mi ruac kɛ thi̱n i̱ ciaŋ ɛn ɣöö wur jiäŋ a cɛ ka̱a̱c raar kɛ dup kɛ diaal kä go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱m bä kɔn in naar. Lakin ti lät kɔn kä media ciɛ business wi̱i̱ gua̱a̱r. Tɛɛr kɔn ni ko̱o̱r mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱ ram mi tɛɛr ko̱o̱r pek ni ko̱o̱r. Thil ram bi jɔɔc kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ilɛ ni ti ca rɔ̱diɛn lot bi jɔɔc kɛ ɣöö ji̱n luäŋ mi lätdi. Kä ci bi bɛ ŋɛɛny kä ti gua̱a̱ mi ti thi̱n. Ɛ ci bi cop ku naath gɔaa ni ɣöö jɛn bi muɔ̱cni kɛ kɛ mi bikɛ jakä bum. Gaat ti kɔn tin nyieny kɛ naath kɛ gaat gan kɔn tha̱a̱ŋ kɔn kɛ gaat kɔn kɛ key kɔn tin tɛɛr kɛ ko̱r kɛ wuni tin di̱t kɔn kɛ ji̱ mäcni. Mëë ka̱m kɛ wi̱th piny mëë dan nuäär kä mɛ jɛ piny ni kɛ ŋa̱t kä mëë kä mɛ riey nhial piny kɛ wi̱th. Ciɛ ko̱r mɔ ni pay tuɔɔk kɛn kä ciɛ ko̱r kɛn ni pay tuɔɔk kɛn kɛn dööl kɔn ŋuɔ̱t kɛ na̱k kɛ naath kɛn kä mɛ na̱k kɛ naath kɛn kɛn dööl. Ɛ ɣöö bi raan bɛ nyieny kɛ raan ciɛ kä ɛ yio̱o̱ bi yiëë ku kään ci jaa la raan la lar ɛ Kuoth. Kä ji̱n mi tëë ri ko̱r ala ɣöö tɛm mi gaŋ ni jɛ cië mi tëë kɛn gaat kɔn ca tëëkdiɛn thok. Cikɛ riɛk kɛ ɣöö jɛn tɛm mi bikɛ jiɛn. Lakin mi wä kɔn wä wiee kä media wä yio̱o̱ cakɛ thok bɛ kä moc kɛ nyuan. Baŋ gaat diaal tin kɔn kual ɛ gaŋ ɛ kɛn kɛ manikiɛn ba kä jɛ wä päl bar bi bar kɛ co̱o̱nä. Bar ŋa mi kui̱c jɛ wä ca deth mä yɛ wur jäŋä ŋa̱ckɛ jɛ wä ca deth mä yɛ wur jäŋä. Kä la lar kä jɛ yɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ ciaŋ. Lakin ci gua̱a̱k kɛ wä bi na bɛl rɔ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn thi̱n cɛ cop guäthdɛ gua̱a̱r ni jɛn ɣöö banɛ guiy ni mi nanɛ bi gaat bikɛ luäk. Ɛ luäŋ ni kɔn mi te raan kɛ mi luäŋ ɛ kɛ lätni lätni ɛ kɛ ma dee luäŋ ni jɛ kɛ lätni mɔ. Ciɛ gua̱a̱k kɛ kui̱ ruac kɛ ro̱l gueecni i̱ ci na thuk ci na thuk ɛ kɛ thuk. Kä lɔcdä tɛɛth kɛ yɛn bi ji̱ bidiɛn ɛ kɔn tɛk kɛ wundɛ bä raar ɛ wiee kɛ wun wärä mi ci ma wiee. Wun wärä mi ci mɛrɛ pɛn thi̱n ɛ mi jiääk. Yɛn guɛl guɛl tɔ̱tɔ̱. Guɛl guɛl i̱ diaal ɛ tɔ̱ ko̱r tɔ̱tɔ̱ cikɛ diëël nuääri yɛn guɛl guɛl tɔ̱tɔ̱. Gaat nyiet juri. Ɛ jɛ riet bek aŋära nɔmɔ kä lɔcdä kɛnɛ tɛth thilɛ riɛn kɛ cikɛ gɔw. Luaŋä kɔ bia bidiɛn bia cia kɛ nɛ kɔn ŋuan kɛn kä ji̱ ram aŋäc jɛ mɔ wee ci wiee kä media. Kɛ duŋ dhɔr mi cɔal kɛ Gambela ci gaar thuk. Cuth bidio du. Cu gaat nuɔri jakä cuc kɛ. Cu gaat nuɔri jakä kä bikɛ dual. Mi tɛkɛ mi ci ben mi bi wunä. Gaŋɛ ni gat kɛnɛ ciek. Ciek nuɔrä kɛnɛ wun kɛnɛ gat nuɔrä la ja wanä ca guanä. Ci guanɛ tetekä. Mi ji̱ ram mi guäth ji̱ puc a ti kä Africa a diri cop guan te ko̱r te thi̱n ko̱r ɛmɛ ko̱r mi ci wä raar. Ɛ ko̱r mi ci wä raar. Ɛ ko̱r man kɛ wuni kɛ ŋa̱ni kiɛn kɛn matɛ rɔ thi̱n yɛn diaal mi ji̱ ram mi ŋɛny wër waŋ ko̱r. Ɛ ji̱ wanä kɛn kɛ dhɔɔl. Ɛ jɛn ji̱ raan ɛn ɛmɔ cu ram bi wi̱i̱ni jɛ rɛy duël ɛ baŋ kɛ kac bɛn a pa̱r mer tɛk kɛ gan wä rɛy a thuk kä ti kä Africa. Ɛŋu ci ko̱r ci tɛr. Mi ŋɛɛny ilɔ ma wer ko̱r di. Bi na rɔ bi moc kɛ buar baŋ ruac na kä social media wi̱i̱ na. Rol kɛ leŋu. Ɛŋu mi rol kɛ. So cä gɔaa nɔmɔ jiäkɛ. Ko̱r mi tɛth thi̱n ci na la ruac ɛlɔ̱ŋ kä ci na la wi̱i̱. Wuni ni mëë dan ɛ la wä kɛ waŋ köör ni mëë kun a nyiec mi ca ka̱pä wut lɛp lɛp a tɛɛr riɛm ci na wiee. Mi cɛ dee wee pa̱a̱r yi wut nɛnɛ la muɔc kä ji̱ kɛ la dua̱c ji̱ kɛ tha̱a̱ŋ wuni. Ci mɛn a wiee cäŋ ya kä nɛn a ka̱p kɛ kɛ tekɛ buɔ̱r. La wuni ruac jiɛ ba män duɔ̱c kɛn la dua̱c kɛ na thi̱n ɛn amɔni. Cuarɛ rɔ̱dun jakä cia yɔ̱ŋ kä media lat yɛn gueeni bär kɔn kɛn a dee nuɔ̱ri thuk kɛn. Gambɛla dee ba̱ny bär. Kä wur mi cɛ rial kä bi li̱w kɛ duŋ muɔ̱n kä Gambɛla a li̱w. Ma thuɔ̱k kɛ kɔn ɛ Salva mɛ kuɔc ɛ tuun naŋ nan kɛ 2013 ma ni ɛn tämɛ ca kä thuk nuɔ̱ri. Ram mi go̱r jɛ bɛ nuɔ̱r bɛ thuk bi lɛ kɔn thuɔ̱k ni. Ɛ jɛn biɛŋ raar nɔmɔ cä bi jɛ live. Plus wä yɛn i̱ diaal kɔn ruac kä media ci wä kui̱ mi lɛ rɔɔdɛ but cä bi ruac thi̱n. Biɛn ni nɔnɔ cuanɛ ti diaal cia kä media kä cuanɛ ka̱a̱cni cuanɛ kɛ mat thi̱n. Ko̱ri te kä Gambɛla a nyieny amäni wä cɛ cop guäthdɛ. Guäth diaal kɔn ca yɔ̱a̱n mac ɛ kä nyieny. Kɛ ɣöö ci ba̱r ben ala ɣöö jɛn cɛ leny rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱r gaŋ ɛn rɔɔdɛ. Kän kɛn ko̱r ka̱p bär lakin la bäni kɛn mi ca na mam piny ɛ ko̱r nyieny bidä. Cuanɛ lɛ bä raar kä media banɛ ka̱a̱cni bä la̱a̱t ti na ŋɛny ŋɛny kä media lat kɛ ti ci tɔ̱ thuɔɔk. Lanɛ media lɛ jakä kɔcɛ. Thank you so much. Ɛ jɛn bek kä ŋa̱ran ɔ yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ciaŋ kui̱ gɔm ci lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ video ni ti nɛɛnɛ. Video ni ti nɛɛnɛ ci lɔcdä jiääk kɛ kɛ. Ca wun wärä dee pa̱a̱r kä media wun wärä ciɛ duɔl ɔrɔ. Mi tɛɛk mi nä wun wärä ji̱n ciɛ ma gäär duëëlu. Wi̱i̱ ni nhiam kuɔth. Mi lot ni jɛ puc in ɣɔŋ i̱ jɛ wun wärä cɛ thuɔɔk wer duëëlu gäär duëëlu. Cu bɛ bɛ pa̱a̱r kä media nhiam kuɔn tɛɛr. Mi kän wun wärä joc. A wun nuɔ̱ɔ̱rä ma na̱k kɛ mɔ cɛ raan jɔl kɛ näk. So jɛn bɛ ŋäraar nɔmɔ wec gua̱a̱r ci lɔcdä cɛ tɛth nɛy diaal kɔn ruac kä media tin kɔn ɛ nööŋ kɛ ni thuɔ̱k. Wiak kuɛ continue kɛ jɛ lakin yɛn tin te kɛ ta̱a̱ nan kä media ga̱a̱ media ni kun. Thank you. Cɛ bi jɛ live.